Sakha dukhojonokni kok, agi bo je nongni bodol rok khlaiwi ba NLFT ba jekono Tiger phano jesphano khaikha sir. Obo hai khe je dophani silai tei choba khlai lai thani rok kwbangma langma chonai rok. Tabuk bo kami amchaio saboni yaktwi jogajog khlainai, sabo bai malainai, hai khe malainani nukhungo baksa baksa borok sir, tabuk chwla rwya kwrwi agi thwi thangjak o yaktwi satani rogo je silai tei choba khlai thani rok thwijak tong sir. Borok hai borok rok bahai khe norok bai malainai, bo bahai khe jogajog khlainai? Lamsogo North East TV nai tongnai joto rangchakni takhuk tei bukhuk song haino hai chwng sokpaijak, obo thik Bormura hatai kotor norok jotono saimano khwna o jagao road block khe lahar kasojaknani thangwi tongo. O jorao no tini bo thik oro lahar nainani bagwi phai sokpaijak, o jagao chini sir song norok nugwi mankha na. Tei kwtal khlai norokno sinimung rina nangya chini sir no, norok swrai swrai kheno sinibo. Hwnkhe sir nono puila lamsogo chini North East TV o sir. Ang North East TV channel no belai khe hambai tei chini hasteni dophano hamjaknai lukurokno bo ang kha kaham chibai yapharo norok ano kok songphaimani bagwi. Sir, khwna nongni hoite khwna oro road block wngnani thangwi tong hwnwi chwng to sai mankha. Phiya ba road block tamni twi wngnani thangwi tong? Tamni twi hwnkha road block hwnkha omo je silai twi choba khlaiwi lenglai phaikha. Ba baksa lenglai phai ma phaikha. Hwnkha omo hai phainai khorsa khoroknwi khe phainai belai khe bango. Tripartite agreement hinwi bo tongo. Abo khe NLFT NB, central government, state government, ta chini NLFT chini Moyan Basi group. Hwnkha SD group, hwnkha agi Monto kamini ba abo state bai sing phano wngo, agi ATTF, hwnkhe TNB, TNB hwnkhe accord. Hwnkhe tripartite agreement. TNB rok hwnkhe accord ta. Borok no khe accord hwno. Hwnkhe oborok bo haino agreement, o agi ATTF. Hwnkhe bo hai state bai siming baksa agreement, tai kaisa tripartite, abo khe tripartite mane no tripartite hwnta Ingraji bai. Abo hai. Hwnkhe amo bagwi oro obono ang srai srai khe sanai hwnkhe khoroksa khoroknwi khe kwbangma rokni NLFT Biswamohon ba NLFT hinwi tongnai, ATTF hinwi tongnai, amo hai bango. Hwnkhe baksa oro tongwino amo hai khe yak tisanai kwbangma tongo, Sengkrak Bodol, nini tamhnai TDBF, ATCF, abo hai prai tabuk khe 54 ta bodol kaikha chini borok rok. Hano hamjagwi je mansa khlaimani. Hwnkhe amo bagwi khoroksa khoroknwi phainai, amo hai bango, abono maya bo bango. Hwnkhe oboni bagwino chwng tamni tabuk jora waibrwi waiba kasu phano ma kasuko ma khlaiko. Hwnkhe oboni loge abo simi ya chini baksa khe hwno NB chukti o kunu kwrwi, aro kwrwi. ATJF tongo, TNB tongo. A jagao je Roman script chini borok rok tabuk bo chwng ma swilaiya kho. Exam phaikhe chwng bedrong abo bo chini oro khopjago. Inner Line Permit abo chini oro khopjago. Tei bui age beyani bai phainai hai diba? Aborok bo chini oro khopjago. Gam bagwi chwng tamo hwnai bebak no nangwi omo hai khe je borok je ringkha santi chukti hwno. Bono peace talk ba borok wansuk bai khe ahoban khlaio. Ringo norok phaidi tong kwchango norokno, norokno je borok rok tongma hai khe tongna bagwi nokno rwna hwnwi kok rwmani. Aborok khe kunu accord bo kwrwi, tamnai tripartite bo amtwi bo kwrwi, borok saichung kwnwi phaima ba phaikya, case bo paiya khe tono. Ga jorao, agini jorao, tamnai 5 kg mairum, tamnai berma rok bai rwi yak tisa rwmani bo tongo chwng sai mano. Hwnkhe amo hai borok bo tabuk record o tongo boknaro Home Department o. Borok no soho bebak khaui je chwng abo PU IRPC D. Ang abono, aboni sakha All Returnees Joint Action Committee khaka, tabuk aro sopaikha ta. Hwnkhe am bagwi se tini o bebak no khopjagwi chini borok manthwng. Tabuk thangnai o mankha borok, hwnkhe 150 jona chwng wansa kok bai. Dolai Salaima Katal lama o. Hwnkhe patta rwkha, tabuk jaga mankha, tabuk hogwi omo, aro bo kasuna o duita point tongmani DM saka omono ang nainai, nainai bolte tabuk model village khlai tangri sinai. Abo saro ba ayangni tam tamo tong, bo khe gosi namani bagwi chwng ayango yakarwi rwkha ta. Omo hai sara Tripura o. Emne sir, tabuk jora tei central hapangni phasing tei bwswk jora tei rok je nongni sanmung hai khe je dabi, bwswk jora tei rok rijak hai khe bo supungjak? Chini tripartite agreement NLFT NB central bai hwnkha khe state o rohoro. State hwnkhe uboni yago khomota, Tribal Welfare Department. Abo hwnkhe motamuti no paijak. Hai phano abo wngya Special Economic Development Package hwnkhe Nwng jodi abono 46,000 damni nok, 28,000 damni nok, 80,000 damni nok, abo to special wngya. Special wngkhe nwng special kaisa nok, lama, twi. Hwnkhe chwngno pasta jaga NLTNB ni jaga rwmani, a jaga kaisa phano special kwrwi. Hwnkhe ang aro saphikha, aro nwng tangwi ma rwphinai, khlai ma rwphinai. Rubber je kainai to baksa bwtwi masakha, lama kwrwi, twi kwrwi, current kwrwi, bahai khe tongnai bo. Haiya diba? Hwnkhe yabo khlai ma rwphinai. A jaga model village. Chwng jemon Agartala ro bongni bukung kologo nugo, amo hai khe tangwi rwjakmani. E chini borok bo chini habo. Hwnkhe omo hai khlai chini borokni kwbangma ha khali, ha bukcha tongo. A jaga bo tangjakthung. Hinwi bo chwng tamhinai abo tabuk nailaio. Abo chini borok wngthung manthung. Chini oro phano chwng manya wngwi tongmole. E bo hai. Chwng sudu sudu yak kisa pheni simi ya. Chwngno chubanai, mai charwnai, twi kharnai. Chwng bono collaborators, overground hai khe supporter hwno. Borok bang le, borok bo chwng aro dulo. Chwng aro sudu o certificate gwnang. Bono simi chwng saya. Hwnkhe borok bo manang thung, hwnkhe manwi bo tongo. Chwng rubber rok alka rok khlai tongo. Hwnkhe amoni bagwi sudu rubber aptwi manani bagwi ya ta. Hwnkhe sir, tei kaisa do. Sakha dukhojonokni kok. Agi bo je nongni bodol rok khlaiwi ba NLFT ba jekono Tiger phano jesphano khaikha sir. Obo hai khe je dophani silai twi choba khlai lai thani rok kwbangma langma chonai rok. Tabuk bo kami amchaio saboni yaktwi jogajog khlainai, sabo bai malainai, hai khe malainani nukhungo baksa baksa borok sir, tabuk chwla rua kwrwi agi thwi thangjak o yak tisa tani rogo je silai twi choba khlai tani rok thwijak tong sir. Borok hai borok rok bahai khe norok bai malainai, bo bahai khe jogajog khlainai? Ang agi o mohai channel ni bisingtwi bo saklai tongo. Hingke tabuk je norok khna khna chini bodol kotor kaibrwi miliwi kaisa borok 250 koti manwi phaikha. Hingke aro borok jogajog khlaikha na, media norok sadi, borok bai malai di, aro bumung rwdi, aro to package tongo ba. Chwng to kwrwino se sanwi rwmani ba, chwngbo to ani number rwdi, hingke norok bo rwdi, je Daniel borok, je o TRPCD. Obo sob somoi no chubanani bagwi ready, sanani bagwi ready, government o tam tongnai, manwi rinani bo ready tongo. Bo simi aboni saka accept wngjak, yak tisajak, bo phano se court case pai wngwi thangnai o ringjago, rang swbaijagwi tongo. Ang khnakha, ano sahorkha jogajog khlaikha, mwthagwi rikha, ang ta Home Department no romwi tongo. Aboni Home Department tabuk omo haino permanently, hwnwi bono Ingreji bai solve khlaithung, omo hai case wngthung, omo hai chini borok rok je aswk hai khe thayung ang sai de abono chwngno chubanai, twi khanai, mai charwnai borok karjagwi tongo kwbang. Hingke yak kisa phaibo baksa khopjakya, borokno no chwng twi tongo. Hingke je abo to bodol to kwbangma bwla, je chwngbai phaikha, hingke chwngbai kwrwngkha, chwngbai tongkha khe bono chwng chubanai, chubana bagwi tiyar tongo. Omo hai khe no borokno sadi je bole naisingwi tongo, norok phaidi hinwi. Sir, khwna koitani siming omo kasojaknai ba khwna salsa da tongnai ba? Khwna phungni siming, 6tani siming chengnai. Chengwi, tamhinai borokni je satai khlaitai, borok phaikha, chwngno saka, omo rwnai, omo hai, osong bising hai khe tangnai, aphuruni aphuruni kok nai tako. Haiphano khwna phungni siming, haiphano chini borok khe tini tabuk phai tongo, tabuk horo sok paibainai, aichugo sok painai, Kailaibari kwbangma, hingke bagwi kwbangmano Kailaibari o, wngma bagwi borok saka hor dui bar phano chwng sok painai, bo hai. Emo hai khe swnam ta. Belai belai hambai sir. Belai. Khwnai mankha norok, chini sir belai no nangkukmani kok kwcharkha. Obo haino chini kami amchaini je Tiprasa rok, je Tiprasa ni bagwi agi je choba khlai phainai, dopha ni bagwi choba khlai phainai rok, norok baksa baksa saimaya rok tabuk bo, sabo bai malai khe nini dabi mannai, nini manthai mannai, aborok saimaya hwnkhe norok sir chwngmaino salaimano hwnwi sir swrai swrai sawi khwnarikhe, hwnkhe jotono hambai.